Gaga. Apalagi contoh de tu magaga. Iya, tolona siriati. Ako nissengi selo-selona malika-lika, mappammula tu. Pada kunrai, mappammula ki iyaro. Issenno, imanna masih raudhah, kemagai, warna 15 motor, ih, kecil, borong, kimpe, iya. Iya, nanti massempajang, sabbaraki. Maloto linro tassuju. Mabekka uttu tassuju. Aga, de natarima ridota Puang Allah Ta'ala, bahkan de natarima sempajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena merusak atitta. Puang Allah Ta'ala pemapaccing teman-teman lebih kali. Betul tidak? Mapaccing Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Iya. Kesimpulannya bahwa narekko melo diterima ila duatta sumpajatta, yang pertama, tapapaccingi atitta untuk lebih ke kanan. Iya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hasadu ya'kul hasanat kama ta'kul narul hatab." Iyatu siri atie, peddi atie, lasa atie, nanre manengngi decenna tacceddi rupa tau. Pada tosa akkanrena apie di aju tulungnge. Jamaah yang dirahmati Allah. Meloka makkutana, Bu, biasa muki mita aju nanre api? Biasa muki, Bu? Aganna monro, Bu? Aganna monro? Musinna arang. Aganna pi? Agunna. Bettuanna ada teman-teman lebih yang kahana, sininna dende ro gallang-gallong ajue, nanre maneng api. Bettuanna sininna deceng-decetta ri bidoe, de maneng ka diruntuk matu pahalana. Bahkan menurut riwayat, sininna tau pura dende iye dihina, dicaci, dimaki, nakkada-kadai, dibaca buku, matu ri sikebana Puang Allah Ta'ala. Tala maneng amalatta, cappu amalatta, dosana tosi diala. Mabokki kira-kira, degaga lo. Kong kalau angkasa jaretta, kalau kami itu, degaga lo angka jaretta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adall, wa ulaika humul ghafilun. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Sadaqallahul azim. وبلغ النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, rifakkuli-kulisi koritu tandang asukkurukeng marajata temmaggangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakarena simata panginringenna nennia apatiro simatana, natopada engka siki hadere makkaceccengi wettu mabbarakkae, iyanaritu pasilennerengngi pakkasiwiang sumpajang mageribitta nasaba barjama. Mamuare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli nainriki wa mateppe lao ri alena. Saba insya Allah aliruntu afatironna matti ri seddema'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia topa pappasalama masse lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi simata engke koritu yangkalingi adanna. Enrengnge riturusi parentana, makkotoparo naccoeri salompena, tentu de'gaga akkatta sangadinna nato salama ri lino. Insya Allah, ripolabai alabangengnge matti ri seddema'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiki, hadirin dan hadirat, jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna atudatungetta mabbarakkae, engkaka koritu siyurupa lao ri maneng. Tentu de'gaga akkatta sangadinna sebagai silaturahim. Di lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natampaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tomatoa malebbiki engka hadere. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Korang malebbina, "Innamal mu'minuna ikhwah." Majeppunna tomateppe'e, orang-orang beriman, ikhwah, massilessureng maneng tau. Yasengnge massilessureng, mega tomatoa malebbiki engka hadere ri sini. Dalam bentuk agama, sipapparingngerangi tauwe. Maka dalam kitab Kafiyatur Rasul, engka ceddi kitta. Asenna ero kittae Kafiyatur Rasul. Kisah-kisah Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narampe ro kittae. Nakisse ro kittae makkeda, engka ceddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo inno massumpajang mangaribi. Menurut riwayat, bola Nabitta sonno moto masigi'e, tepatnya di kota Madinah, di Masjid Nabawi. Riwayat mengatakan bahwa Sekitar Masjid Nabawi riolo penuh dengan kuburan. Kubur tomatoa malebbi engkae. Makanya sekarang di Masjid Nabawi itu Masak Suki, di sebelah apa itu, di Boko, di sebelah kiri, di sana itu terdapat makam, iya, namanya Al-Baqi. Riolo banyak kuburan di sekitar Masjid Nabawi. Engkana ceddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo no massumpajang mangaribi ri bolana. Tetapi menurut riwayat, narekko meloki mega pahalata tojokka di masigie, maka langkah-langkah kaki kita sebaiknya aja tapperi-peri. Bahkan anjuran agama kita, makin lama kita berjalan ke masjid, makin banyak pahala yang kita dapatkan. Nabitta sallallahu alaihi wasallam kena siboni masigie, Nabitta makkalui. Iya. Ternyata ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam joppa, joppa, joppa di sekitar Masjid Haram, Nabi Nabawi, mega kuburu. Nabitta joppa, engka ceddi kuburu, ero kuburu e, aga senna, engka batang kelapa keroma meddu sesena kuburu e. Nabitta sallallahu alaihi wasallam kena jokkana, ternyata tersandung kakinya, taleppoi ajena Nabitta. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukui baca rugina, marundu, naleng iro palapa koromae, melo nabiang. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Apa yang terjadi? Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marundu, melo naleng iye palapa koromae, yasenna kuburu'e. Tasseleng Nabitta. Magi tasseleng Nabitta, Bapak Ibu sekalian? Ternyata ise'na kuburu atau mate laleng kuburu'e, mattengngangi dicalla. Mattengngangi dicalla Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga denre nappo tau laleng kuburu'e, bicara ugina terima bertanangi peddina. Terus terima. Iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napole sairina, makkutana Nabitta laleng atinna. Maga memeng iro masenna kuburu di laleng. Diaga memeng Puang Allah Ta'ala. Dosa gangana pigau. Sehingga liwe paccallang Puang Allah Ta'ala lao ri alena. Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasale ri kuburu'e. Nalao ri masigi'e. Setelah salat maghrib, Nabitta tudang-tudangi beberapa sahabat-sahabat beliau. Iro wettu nacerita Nabitta, narampe Nabitta makkeda, "Ya ashabi, he sahabatku. Ri wettukku naseng melo no ri masigi'e, makkaluka naseng. Yang anehnya, engka ceddi kuburu, iya, bola beki. Liwa peddina, mabbettalangi talinna, nasaba ricalli Puang Allah Ta'ala." Iro wettu tomatoa malebbi'e engka hadere, lisu Nabitta. Sesudah salat Isya, kesimpulanna, soro Nabitta lewu. Sebelum lewu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iro Nabitta milla doangngi. Nabitta sallallahu alaihi wasallam menurut riwayat, narekko alena milla doang, ijabah doanya. Seketika itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Karena seorang maksum, degaga nu salah. Dalam bahasa Bugis, doa Nabitta. Aga naseng Nabitta, Bu? Eh, Puang, tapi dalalo kada natinroku. Dosa aga metto napigau, kesalahan-kesalahan aga metto napigau ilalenna kuburu'e. Sehingga liwa peddi dangkalinga kasi Allah Ta'ala. Nataro peddi, maddara Puang Allah Ta'ala. Tapi datokka Puang, bara weddingi matu sampai kalo ke ummakku, ero napigau e, aja lalo matu pigau ummakku. Amin. Jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam matinro, Allah Subhanahu wa Ta'ala ijabah, dikabulkan doanya. Iro wettue Nabitta sallallahu alaihi wasallam diberikan mimpi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan illanuanna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Hai Muhammad, betul Muhammad, ketika kamu tadi berada di atas kuburan, kakimu tersandung di pelepah kurma. Bissemmo mattengngangi ucala usessa napotto mate." Iya tu naseng Muhammad, terima pattallangi peddina. Bissemmo Muhammad bacarugina. Mupahammo Muhammad, aga-aga dosa napigau. Kesalahan-kesalahan aga naseng napigau, sehingga naseng usessami. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad, pahangi. Yang pertama, usesse naseng napotto mate na kuburu'na jenne Muhammad. Kesalahan pertama, napuji bicara bokoi padanna rupa tau. Ibu, dangkalinga tu. Di samping beppa, takkalinga tokka. Iya. Iya pertama. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dosa yang pertama napigau ucallai napotto mate ri wettunna tuo. Magai, Bu, napujiwi bicara bokoi padanna rupa tau. Bettuanna, napuji bicara boko jana. Iya. Iya, na mega, mega lalo makkasolang. Iya. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad, paham madecengi. Kesalahan yang kedua, ucalla potto mate. Nakkeda wettunna tuo, de'na makessing istinjana. Iya, dengan teman-teman pikir kali makkasolang. Yang ketiga, Muhammad, nakarena madoraka ri itu pajajianna. Yang keempat, nakarena madorakai lao ri lakkainna. Iyana tomatoa malebbi'ku engkae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba seppayo usessai napotto mate lalenna kuburu'na. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait dengan kisah tersebut di atas, cocok inaseng Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Puang Allah Ta'ala makkeda, mega ladde matu isinna neraka. Mega matu isinna neraka. Kita percaya surga dan neraka itu pasti ada. Maka balasan orang-orang Yang mengaplikasikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Imma syakiran wa imma kafura." Engka naseng atakku matturu agamaku, engka to naseng atakku massakka lao ri agamaku. Iyaro Puang Allah Ta'ala pancaji ahera, ahera onronna suruga neraka. Iya, kita lanjut. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Iga ise'na neraka matu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Minal jinni wal insi." Pole ri bangsa jingnge, nennia topa rupa tauwe. Iya. Tentu tomatoa malebbi engka hadere makkutanaki laleng ati. Kok kenapa manusia nanti banyak masuk dalam neraka? Magi rupa tau matu mega tama neraka Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Aga bettuanna? Urengngi naseng ati. Aro? Narekkiang Puang Allah Ta'ala. Aga tujuanna narekkiang ati Puang Allah Ta'ala? Untuk mitawi koritu tanda-tanda akkakuasangenna Puang Allah Ta'ala antara langit dan bumi. Oh, itu ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, sisala akkattaku lao ri atakku ina pigau'e. Alo. Jamaah yang dirahmati Allah. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Iyana matu ciri-ciri to tama'na neraka. Taddampengekka. Tacceddi-ceddi rupa tau, Bapak Ibu, engka maneng ri atitta, betul tidak? Iya. Tetapi tidak menutup kemungkinan tacceddi-ceddi rupa tau engka maneng atitta. Tapi kadang-kadang maddarupa-rupang natampu lise atinna tacceddi rupa tau. Betul? Iya. Pegio engka daseng lasa ati, engka daseng peddi ati, engka daseng tedde ati, albi, siri ati, Nurhayati. Atau Jairo. Iya. Taddampengekka, iya denre dipauwe. Biasa tengettoha monro ri wattakkalena tacceddi rupa tau. Tapi bukan jamaah masjid Bapak. Iya, iya. Alhamdulillah. Dengan Mita maneng tanru-tanru ibu-ibuku, bapak-bapak. Alhamdulillah, magello maneng mua. Sisa. Jamaah yang dirahmati Allah, taddampengekka. Iya. Iyana teman-teman lebih ke kata berkaitan ati. Iya. Makanya riwayat mengatakan, ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo'i koritu tarima pakkasumpajang yang kita kenal Isra Mi'raj. Toh? Iya. Menurut riwayat, sebelum Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, aga napigau? Iya. Nabitta ditiwi di Telaga Samsam. Iya. Magai dipui arona. Dipassui atinna, dibersihkan hatinya Rasulullah. Iya, makkutana kiro, maja memeng atinna Nabitta. Maja memeng atinna Nabitta. Nabitta de'na kena maja atinna. Nabitta orang maksum, degaga dosana. Nabitta degaga musuhna. Ketika berhadapan dengan musuh dan musuhnya pun kalah, menyerah, Nabitta dirangkul dalam pelukannya, itu adalah keluarganya. Dan lawan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi melo siruntu puanna, Puang mapaccingi. Maka yang pertama dibersihkan hatinya dulu. Hati, iya. Pai atie biasa tegoto makkasolang. Bahkan makkasolang metto narekko de' mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, makkura teppe'e. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka biasa mabbekkani linru, meloto linru suju. Mabbekka uttue suju. Sumpajatta de' nengka nasekke ri masigi mabbarajama. Senin Kammisiki mappuasa. Cuman sayanna. Magi teman-teman lebih ke hadere. Lisu massu pole masigi e. Ya, menjelang itu di bolana. Magi teman-teman lebih ke hadere. Pitu lella cedde bolana. Disemana cerita jana. Tapi jana sendiri, de' niti alena. Na'udzubillah min zalik. Maddarariki ri Puang Allah Ta'ala. Inna salati, wa sumpajakku kasi, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibadahku, Puang. Atotongekku, Puang. Amatengekku, Puang. De'tu gaga sangadinna idi pada bissai, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya. Iro sumpajammu makessing, tapi degaga lise'na, degaga pahalana. Magai, siloko bicara boko padammu rupa tau. Ya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Matu munaseng magatti. Narekko mateku, upasireppekengngi tulang rusuk kananmu dan kirimu. Magai, misseng jana tauwe, tapi jama sendiri, de' miti alemu. Jamaah sama-sama dirahmati Allah. Siladde'ni matu menre umrah. Siladde'ni menre di Mekah. Iya. Jamaah Bone sebelum COVID-19, uleng-uleng menre. Iya, dan banyak travel. Sebelum kita naik ke Tanah Suci, dipagguruki jolo manasik haji. Accoe manekki jamaah. Tamu-tamu Allah ikut semua. Mattalbiyaki. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Iya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Narekko majai atitta menre, sampai tulle, nodoki siri ati, peddi ati, lasa ati. Ketika dia talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Ta'ala, la labbaika wala sallaita, de' utarima hajjimmu, de' tau utarima sumpajammu. Meloko menre mallejja tana mapaccikku, namarotai atimmu. La haula wala quwwata illa billah. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, ini saya mau jawab. Ya. Alhamdulillah. Oh, iya. Iya. Tidak ada kata istilah terlambat di bawah ini, insya Allah. Iya. Kita lanjut. Jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengekka. Iyanaritu narekko nonnoki sala ati, Ibu, peddi ati, lasa ati, tedde ati, taddampengekka. Ceddi watakkale marusak maneng. Iya. Ceddi watakkale marusak maneng. Fegiro Ustaz, mata keru. Inge kenjo. Iwe boro. Iya ciri-cirinna uperhatikan ya, oh, mappake ibu iye, magi pada sedde ana Ustaz. Iya. Iya, teman-teman, lebih ke kada. Apalagi contoh itu magaga. Iya, tolong siri ati. Ako nissengi selessureng manikka-nikka, mappammula tu. Pada kunrai, mappammula ki ero. Issenno, imanna masih raudhah, kemagai, warna sepuluh motor, ih, kecil, borong, kimpe, iya. Iya, nanti massempajang, sabbaraki. Maloto lino tassulu. Mabekka uttu tassulu. Magai, de' natarima ridota Puang Allah Ta'ala, bahkan de' natarima sempajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena merusak atitta. Puang Allah Ta'ala pemapaccing teman-teman lebih kali. Betul tidak? Mapaccing Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Iya. Kesimpulannya bahwa narekko melo diterima ila doatta sumpajatta, yang pertama, tapapaccingi atitta untuk lebih ke kanan. Iya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hasadu ya'kul hasanat kama ta'kul narul hatab." Iyatu siri atie, peddi atie, lasa atie, nanre manengngi decenna tacceddi rupa tau. Pada tosa akkanrena apie di aju tulungnge. Jamaah yang dirahmati Allah. Meloka makkutana, Bu, biasa mukki mita aju nanre api? Biasa mukki, Bu? Aganna monro, Bu? Aganna monro? Musinna, arang. Aganna pi? Ahunna. Bettuanna ada teman-teman lebih yang kahana, sininna dende ro gallang-gallong ajue, nanre maneng api. Bettuanna sininna deceng-decetta ri bidoe, de maneng ka diruntuk matu pahalana. Bahkan menurut riwayat, sininna tau pura dende ihina, dicaci, dimaki, nakkada-kadai, dibaca buku, matu ri sekebe'na Puang Allah Ta'ala. Tala maneng amala'ta, cappu amala'ta, dosana tosi diala. Nomokki kira-kira degaga lo. Kong kalau akkasa jaretta ko kami itu. Degaga lo akka jaretta. Dosa sesama manusia. Maka di dalam Al-Quran dikatakan begini, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu, eh sininna wa mateppe'e. Ittaqullah, itauki Puang Allah Ta'ala. Berarti kita harus jujur. Dasar ditau. Fega bertakwa, orang bertakwa, ciri-ciri bertakwa, jujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jujur sesama manusia, jujur pada diri sendiri. Kira-kira ko purai dakkada-kada tauwe, kita hina, kita caci, mungkin kira-kira pura dampeng, pada kunrai. Kasi nuntuka ya, itu tu bicara. Terima kasih, aku bicara ka. Majaga ta sipa'ta, ero bera, kamu kira-kira belum tentu matana kide. Tapi dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka agak mudah istighfar, minta ampun, ya taubat, kemudian tidak mengerjakan pekerjaan yang kita sesali itu, maka taubat itu diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi taubat sesama manusia, ada petang perlu pakai, itu nasa dampeng, kan? Kira-kira mungkin biasa. Kalau keserupan itu tuh cerita, jauh cerita. Ada banget, ya. Ada banget memaafkan mudah, bila ada apa mudah. Tapi memaafkan seseorang tidak semudah yang kita bayangkan. Betul tidak? Dulu tidak dampeng kasih ibu, tidak dampeng kita, tapi hati tidak bisa. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, narekko melo'ni koritu madeceng atau tetap rino, dua bawang, dua bawang. Ada kunci yang sesungguhnya, saya pernah ditanya, bahkan sering ditanya, "Ustaz, aga nadduangang Ustaz? Aga kira-kira bimbingan Ustaz? Pahala-pahala apa yang kita kerjakan, Ustaz? Atau selama di lino, selama toki di akhirat?" Jawaban saya ringkas. Bapak Ibu, magampang bawang. Narekko loki selama di lino, selama toki di akhirat, dua kuncina. Agaro padecengiwi hablum minallah wa hablum minan nas. Betul? Asisempungetta ri Puang Allah Ta'ala, tapadecengiwi. Narekko puraki ro, hablum minan nas. Iya, tapadecengi tu asisempungetta pada taruh batu. Selama itu betul lebih ke. Memang rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, dalle pole Puang Allah Ta'ala. Tetapi Allah yang mengetuk hati-hati hambanya. Puang Allah Ta'ala pakelo atinna taccellu patau, sehingga perbaiki hubunganmu sesama manusia. Karena rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi melalui tangan-tangan manusia. Dan ko magello asisempungetta pada taruh patau, insya Allah, magai malomo dalletta temu-temu lebih. Betul tidak? Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mereka silessuretta yang disampai massitampe bola, kadang-kadang massilessureng, mappada makkunrai, mappada rane, ya, anu ceddi mi bawang, sassakkareng lino tu bala. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Anu ceddi mi bawang. Lino, pada dipikkiri, alempang-lempang mi bawang. Onrong cina mi bawang. Makkeda Nabitta, hidup ini ibaratkan musafir. Biasa musafir, seseorang berjalan, ya, malalengi bawang. Makanya, makkeda Imam Syafi'iyah, ala lalu lino jembatan untuk meraih kesuksesan akhirat. Narekko makkuni ceddi rupa tau, asisumpungenna ri Puang Allah Ta'ala, asisumpungenna pada rupa tau, salama tomatoa malebbi ke hati. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah indahnya sebuah, aga senna ro, katakanlah sebuah monumen, indahnya sebuah rumah tangga, indahnya sebuah masjid. Narekko masseddimi koritu, misalnya pengurusna, jamaahna, insya Allah, maka masjid itu akan terlihat indah, teman-teman, lebih yang kata. Betul tidak? Iya. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappi ceddi. Iya, nappi ati. Fegi piro? Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Iya. Urengngi naseng, aga senna mata. Iya. Aga bettuanna laingngi matu Puang Allah Ta'ala, tentunya melo dipakewi mitai tanda-tanda akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Pegiro ita banyak kita membaca Al-Quran, banyak kita menyimak, ya, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan lain sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan mata, ya, tappakeguni matatta. Jangan menjadi mata-mata. Jangan menjadi mata-mata. Pangkata sura-suretta akonitai, iya, magala-gala atau tongenna sura-surenna. Mega tu mata-matanna. Laba kadang de kolbe. Karena sugi. Magai. Nasesuru-surumpa, nabukkani jendela biasa. Engka kan luppe, aga luppe. Iya. Pekko ta luppe nengkami onna, namalupui. Nasepatelo kanja. La haula wala quwwata illa billah. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan mata, meli pakai guna, pegalo, melihat tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, teman-teman bikin kehadiran, perlu dipaham, ini khususnya masyarakat Bone, rata-rata, apalagi sekitar masjid, rata-rata pabbalu. Betul? Iya. Ada bangga. De'ga kesempatatta mangaji. Iya. Nappi matu tette 4, sehingga lappo ni lima ini anu di purani. Sampai jam berapa? Setengahna 6. Bagai, ko kesempatatta masa sumpajang subuh masjid ni, kode begini bola. Jam 7 kurang lebih kita tinggalkan rumah. Kemudian, apata lisu, tette 4 lebih. Watakkoki, lettu siki di bolae, mannasu siki. Dan lain sebagainya. De'gaga wettu untuk melihat ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga kesempatatta mengaji. Maka pesan agama kita, tolong. Magi Ustaz, antara maghrib dan isya, sisihkan sedikit waktu untuk berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikir, kodi onronna teman-teman lebih ke bapakna, ya, pada-pada peka, kalau ki manre, silakan makan, sudah siap, ya, wala pattongko. Iya. Kemarin ko tu ko degaga, ini toro ko tadang peka, ini tu malah kale tahu misalnya. Melo kalau masih jolo. Sisihkan waktu antara maghrib dan isya untuk berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatatta teman-teman lebih ke ada. Selain daripada itu, de'gaga wettu, sibuk dan sibuk karena dunia. Maka pesan agama kita, sisihkan waktu untuk membaca Al-Quran antara maghrib dan isya. Itu bawa teman-teman lebih ke ada. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Maka Rasulullah berpesan, "Nawwiru manasikakum bis salati wa tilawatil Quran." Jombe-jombe bolata, pakessingi bolata, nasaba sumpajang, na topa baca Quran. Aro. Na nigi-nigi bola selleng naseng bolana. Na de'na engka tu ayat-ayat Puang Allah Ta'ala, bettuanna de'na engka to mangaji-ngaji di bolata. Iro bolata. Rapangngi nasengnge agamata, rapangngi kuburu. Ro? Magi naseng kuburu? Karena malino. Itu kuburu, narekko pole mabelaki, boe apa? Sisenna lettuki. De'gaga ceddi takkilinga uni-uni, sengadinna uni nyennyeng di bawah. Maka hiasi rumahmu salat dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam rumahnya kecil, iya, 4 kali 4 persegi. Menurut riwayat, dari ko bosiwi, tabayangkan itu tempat bosi. Tengah-tengah rumah Nabitta. Dari ko pole matanna essoe, Tembus sinar matahari di rumah Rasulullah. Tapi alhamdulillah, Rasul Muhammad sanggup dan mampu mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Magai? Karena hidup suasana agama, sipakalebbi, sipakato, tauwe tonton lebbi ke. Rumah Rasulullah dihiasi dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ada satu, tapi waktu yang kasih dengan kita, menurut tadi alena gurutta Pak Kiai, diberikan kesempatan 5 menit dari Pak Kiai. Iya, ini bawang. Nah, berarti subuh.